10 suhuf bagi Nabi Musa sebelumnya Taurat. Nah, itu ada bacaannya itu tuh. Nah, yaitu Nabi Sis itu ia anak Nabi Adam nang nomor 41. Dan kaina zuriat nabi-nabi, zuriat nabi-nabi seterusnya itu sampai ke Nabi Sis, sampai ke Nabi Adam. Jadi berarti kita ini betamu di Nabi Sis, betamu jua selain di Nabi Adam tuh. Jadi walaupun anak Nabi Adam tadi kan 41, itu Nabi Sis lah kaina nang melahirakan manusia seterusnya nah, sampai kepada Nabi Nuh alaihissalam. Dari Nabi Nuh itu kan manusia nih betamuan di Nabi Nuh. Nah, jadi kita ini zuriat Nabi Adam satu, kemudian kita ini zuriat Nabi Sis, nah itu dua, kemudian yang ketiga kita ini zuriat Nabi Nuh alaihissalam. Jadi kita ini barataan katurunan Nabi. Tapi kada barataan katurunan Rasulullah kaya itu tuh. Cuma amun sampai Nabi betamuan kita di Nabi Nuh, itu datu kita saduniaan. Nabi Sis datu kita saduniaan, kemudian Nabi Adam datu kita saduniaan. Lalu tugas Nabi Sis tadi adalah dapat suhuf, dapat petunjuk daripada Allah sebagai buku pegangan, inilah nang diajarkan oleh Nabi Sis. Cuma kada disebutkan di bawah itu karena Nabi Sis itu kada tamasuk daripada nang disebutkan di dalam Al-Quran. Jadi nang 25 nang di bawah itu adalah nang ada di dalam Al-Quran. Nah, jadi nang di dalam Al-Quran sesudah Nabi Adam itu Nabi Idris. Sesudah Nabi Idris itu Nabi Nuh. Bahkan antara Nabi Adam sampai Nabi Nuh itu masih damai-damai haja manusia asalnya tuh. Kecuali di zaman Nabi Nuh, di situlah mulai terjadi kekafiran. Jadi penyembahan-penyembahan berhala, kemaksiatan-kemaksiatan, kejahatan-kejahatan itu timbul di zaman Nabi Nuh alaihissalam. Adapun di atas Nabi Nuh itu masih rami baibadat haja lagi. Nah, kaya itu. Jadi kalau misalnya di antara Nabi Nuh itu ada nang disebut Nabi Idris alaihissalam. Nah, Nabi Idris itu sebenarnya terlalu sedikit di dalam Al-Quran, cuma ada mungkin di dalam beberapa dua atau tiga ayat mungkin ada disebutkan kaya itu tuh lah. Wazkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Itu salah satu ayatnya di dalam Al-Quran tuh. Handap banar dua ayat itu pang disebutkan tuh. Wazkur fil kitabi Idris. Sebutkan, ingatlah di dalam Al-Quran itu disebut kisah Nabi Idris. Innahu kana siddiqan nabiyya. Bahwasanya Nabi Idris itu adalah seorang yang sangat benar, siddiq. Kemudian nang kedua, nabiyya. Selain daripada siddiq, itu nabi. Jadi untuk sampai kepada nabi atau di bawah nabi itu ada satu derajat nang disebut dengan siddiq. Nah, jadi artinya Nabi Idris itu sampai sudah kepada tingkatan siddiq. Nah, bahkan pahabisnya diangkat setingkat lagi menjadi nabi. Nah, adapun di umat Rasulullah itu kadada nang sampai kepada nabi. Nah, tetapi sampai kepada siddiq banar haja. Nah, bahasa kita siddiq itu adalah wali-wali Allah. Orang nang sampurna mangarjaakan agama Allah, sampurna malaksanaakan suruhan Allah, baik nang zahir ataupun nang batin, sampurna manjauhi larangan Allah, baik nang zahir ataupun batin. Orang mereka itu bujur sudah sagala-galanya, itu arti siddiq itu kan benar. Bujur napanya haja bujur sesuai lawan tuntunan Allah, sampurna, maka orang itu disebut siddiq. Nah, di dalam Al-Quran, ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Jadi amun kita sampai ka nabi kada kawa. Nah, tetapi boleh kita itu sampai ke siddiq. Nah, kaya itu. Caranya kaya apa? Masing-masing lah kita berusaha, di mana salah lagi kita bujurakan, di mana salah kita bujurakan, kaya itu aja, itu usaha kita tuh, samampu-mampu kita. Cuma ada di situ minimal ulaika ma'alladzi, mereka itu beserta. Ini pilihan terakhir kita nih. Beserta itu napa nah? Beserta itu bahasa kita takumpul, bakawan, bakumpul. Beserta, bersama-sama. Minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin. Itu pahamannya, boleh jadi orang itu kada nabi, boleh jadi orang itu kada wali, boleh jadi orang itu kada tingkatan syuhada, boleh jadi belum sampai tingkatan shalihin, tetapi dikumpulakan. Jadi itu ada pulang harapan terakhir kita tuh. Aku nih kada kawa jadi nabi, bahkan kada wali, kada syahid, kada saleh, aku masih banyak kekurangan, banyak dosa. Jawabannya masih ada harapan lagi dikumpulakan. Dan salah satu penyebab dikumpulakan itu adalah ngarannya mahabbah, cinta. Jadi di sini dahulu minimal nah, nang kita usahakan cinta dahulu lawan orang-orang saleh, cinta lawan nabi-nabi, cinta lawan wali-wali. Nah, lalu kaina kita berusaha menuruti walau kada sampai tingkatan saleh, masih kurang lagi, insya Allah berkat itulah kita dapat syafaat kaina dikumpulakan lawan mereka. Nah, itu jalan kita dah. Jadi kisah Nabi Idris tadi di Quran sedikit banar. Pertama dipadahkan beliau itu siddiq, kemudian yang kedua dipadahkan beliau itu nabi. Nah, lalu disebutkan ورفعناه, dan kami angkat dia مكانا عليا. Kami angkat beliau itu ke tempat yang tinggi. Dan di antaranya disebutkan bahwasanya Nabi kita itu bertemu dengan Nabi Idris itu di langit nang keempat waktu Isra Mi'raj. Nah, itu salah satu tempat nang tinggi itu. Nah, di luar daripada itu, nang itu kisah daripada ulama nang kebanyakan ngarannya kisah Israiliyat, itu nang ujar Nabi bisa bujur bisa kada. Jadi kisah-kisah nabi-nabi itu nang panjang lebar itu, itu kebanyakan itu datang daripada ulama-ulama Bani Israel. Nang pesan Nabi sendiri terhadap kisah-kisah nang kaya itu, ujar Nabi, لا تصدقوه جميعا ولا تكذبوه جميعا. Jangan kalian benarkan seluruhnya, jangan jua kalian dustakan seluruhnya. Artinya, boleh jadi bujur, boleh jadi kada. Nah, di antara kisah tentang Nabi Idris alaihissalam, bahwa beliaulah nang pertama dahululah, Nabi Idris itu zuriat nang keenam daripada Nabi Adam. Jadi kalau zuriat nang pertama tadi Nabi Sis, kemudian berapa orang lagi, ada lima anak lagi, hanyar nang keenam itu hanyar sampai Nabi Idris. Sedangkan Nabi Nuh itu zuriat nang ke-10 daripada Nabi Adam. Berarti kaina buyut daripada Nabi Idris itu hanyar Nabi Nuh, kaya itu tuh lah. Nah, ada amun di apa ngarannya, di dalam kitab-kitab di tafsir misalnya atau nang lain, cuma kebanyakan tadi berasal dari Israiliyat tadi, nang boleh jadi bujur, boleh jadi kada, kaya itu tuh lah. Idris itu anak Yarid. Kemudian Yarid itu anak Mahlail. Mahlail itu anak Kainan. Kainan anak Anush. Anush anak Sis. Sis anak Nabi Adam. Nah, itu nang keenam jadinya tah. Kemudian kaina Nabi Idris itu beisian anak Mutawaslah. Mutawaslah itu beisian anak Lamik. Lamik itu beisian anak Nuh. Nah, yang belum kada hafal aku jana kada apa tuh, itu sakadar ulun ada mencatat sedikit nah di kitab. Walhasil tadi ini keturunan. Nah, cuma kada tahu nang sasalanya itu, nah, nang lima orang di atasnya atau nang empat orang di atas Nabi Nuh itu apakah nabi jua atau kada, itu kada disebutkan. Nah, cuma nang jelas itu sambung besambung tadi nang kita yakini bahwasanya mereka itu nang ngaran dakwah tadi sambung besambung. Jadi kaina sesudah Nabi Sis meninggal, kaina ada salah satu daripada keturunan sidin atau mungkin beberapa keturunan sidin nang menyambung tugas dakwah. Itu kada pernah habis-habisnya tadi bersambung kaina, insya Allah sampai hari kiamat kaya itu tuh ada terus nang berdakwah. Nah, jadi kaya anak Nabi Sis tadi ada, kalau di sini disebutkan ngarannya Anush. Kemudian Anush kaina baisian anak Kainan. Kainan baisian anak Mahlail. Mahlail baisian anak Yarid. Nah, Yarid itu baisian anak Idris. Nah, Nabi Idris inilah nang ada disebut di dalam Al-Quran. Nah, disebutkan tadi bahwasanya Nabi Idris itulah awal-awal orang nang diberi Allah ilmu pengetahuan baulah macam-macam peralatan. Nah, jadi kalau nang sebelumnya seadanya aja, cuma Nabi Idris itu orangnya kreatif. Jadi macam-macam alat-alat nang baulah piring, baulah cangkir, baulah panci, napa apa gasan keperluan. Kan termasuk Nabi Idris lah nang pertama-tama bisa memintal kapas jadi benang, dari benang jadi kain. Kan nang bisa baulah jarum, bisa menjahit. Jadi pakaian itu awal-awal Nabi Idris. Jadi makanya kalau ditakunan napa aja gawian Nabi Idris, Nabi Idris itu nang utama gawian sidin sebagai penjahit pakaian. Nah, kaya itu. Nah, adapun Nabi Adam itu pamulaan banar gawian sidin bahuma. Kalau Nabi Adam jadi kada bisa sakadar batanam. Bahkan pahabisannya anak sidin kan dilajari beternak ya, kambing kaya itu tah, kaya itu tah. Nah, jadi makan seadanya aja, pakaian seadanya daripada kulit-kulit binatang kaya itu tah. Nah, Nabi Idris lah nang bisa apa ngarannya tadi, mamintal daripada bulu domba itu diulah jadi kain, kain wol. Pokoknya kaya itulah segala-gala itu bermula dari Nabi Idris. Jadi itu keistimewaan Nabi Idris tuh kaya itu. Ada nang mengisahkan jua, cuma wallahu alam inilah nang tadi Israiliyat tadi bisa bujur bisa kada kaya itu tuh lah. Jadi ujar pernah waktu Nabi, nah, di antara keistimewaan Nabi Idris jua itu disebutkan bahwa sidin itu, nah, ini nang gasan bagus jadi pelajaran lawan kita tuh. Sidin itu walau gawian dunia tadi, macam-macam keterampilan tadi dunia seperti bajahit. Itu setiap kali sidin bajahit tuh itu diulah alat gawian sidin itu menjadi tasbih. Jadi misalnya mancucuk jarum sakali subhanallah, imbah itu mencabutnya sakali pulang subhanallah, atau sakali mancucuk la ilaha illallah dicabut la ilaha illallah. Walhasil napa haja gawian diulah alat untuk berzikir kepada Allah. Kan itu satu pelajaran nang bagus jua lawan kita, amun kawa napa-apa kah gawian kita ta. Jangan sakadar, apalagi sambil mahiris bawang sambil banyanyi misalnya ta. Kanapa maka banyanyi tarus? Coba pang dibaca salawat kah, dibaca zikir kah, dibaca tasbih kah, ya kalo lah. Itu jadi alat-alat kita tadi, gawian-gawian dunia kita itu diulah alat untuk berzikir kepada Allah. Kan minimal amunnya kada kawa di muntung ja dalam hati barang. Sambil mangucak tatapasan misalnya tuh. Nah, napa kah subhanallah, la ilaha illallah, kan lumayan jadinya tuh, itu sambil berzikir ngarannya. Itu satu pelajaran daripada Nabi Idris alaihissalam. Nah, itu sabuting nang bagus kita tiru tuh. Walaupun itu bujur kah kisah itu ja kada kah, wallahu alam tadi Israel tadi boleh bujur boleh kada, tetapi tetap pelajarannya bagus saja ya kalo. Nah, nang kita memakai itu tuh bagus saja. Jadi boleh jadi bujur, boleh jadi kada. Cuma insya Allah bujur aja tuh, nang baik-baik tuh datang dari Nabi tuh. Ada jua nang mengisahkan, cuma ini kada tantu bujur kadanya jua nih, ada di dalam kitab sebenarnya, cuma Israiliyat ada tuh. Pernah kisahnya waktu Nabi Idris menjahit, nah itu iblis nih handak maaur-aur. Maaur-aur napa? Maaur-aur zikir sidin supaya jangan bazikir, lalu didatanginya, lalu dipandirinya apa-apakah. Jadi nah ini termasuk jua nah. Urang baibadah tuh jangan diaur-aur kaya itu tuh ya kalo lah. Ini maaur-aur padahal urang lagi bazikir, didatangi, dipandiri. Jadi bila inya lagi bazikir taganggu ampih. Nah, itu iblis. Jadi ditakun apa-apakah iblis itu, sampai pernah inya batakun kaya itu nah. Tuhan ikam siapa? Allah. Nah, Allah tuh kuasa kada? Kuasa. Napa haja sanggupnya? Sanggup. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Ini ada hintalu nah jar. Kawalah Tuhan mamasukakan hintalu ni ka dalam luang jarum. Nah, ini barang sama aur-aur tadi tah. Cuma handak malihat aja Nabi Idris. Cangangi nah, cangangi. Cangangi, imbahnya sudah cangang ja dicucukakan oleh Nabi Idris ka matanya iblis. Jarumnya tadi. Jadi ujar wallahu a'lam nih, sejak saat itu iblis itu matanya sampai hari ini picak sabalah. Gara-gara dicucuk oleh Nabi Idris, ujar tuh, wallahu a'lam, tapi nya nih bujur kadanya nih, karena ulun kada biasa jua batamuan. Nih kalu ai kena pian batamuan lalu iblis tadi picak, takuni ha, bujuran kah mata ikam nih bakas Nabi Idris mancucuknya, kaya itu lah. Nah, imbah itu takutan ja iblis tuh, kada wani baparak lagi. Nah, jadi nang rajin pulang mangawani Nabi Idris nih, cuma bagus tuh mambari pelajaran macam-macam itu malaikat. Jadi malaikat nang bakawan, nah, di antaranya malaikat Izrail. Di zaman bahari mungkin karena manusia kada banyak lagi, jadi Izrail ini banyak kada tapi ada gawian gitu, telah jarang-jarang manusia lagi, nah jadi kada banyak nang dicabut, nah, jadi katuju bailang bakawan lawan Izrail. Jadi ujar Nabi Idris, aku handak marasani mati itu kaya apa garang rasanya kaya itu. Tapi nang jangan sapanjadi. Dicabut dahulu, kaina pasangakan pulang gitu tuh. Kada kawa ujar Izrail, aku kada minta izin lawan Allah Ta'ala dulu. Ayo minta izin ai, padahakan situ. Ini aku nih bapasan handak. Jadi ujar kisahnya Izrail ini minta izin, ya Allah, ada hamba pian, inya urang soleh, urang paibadat, inya handak marasani kaya apa rasanya mati. Kan cuma parcubaan aja. Bulih ya kada kah? Ayu ha jar Allah Ta'ala, inya hambaku, kusayangi mun inya handak. Nah itu tadi itu kebetulan itu keistimewaan dah, kada kawa dituturuti kan lah. Nah, jadi sakalinya dicabut dah, siap-siap dicabut. Kan kaya cara mancabut urang mati, mati langsung Nabi Idris tu rabah. Imbahnya itu sudah mati, kada dilapasnya, kada dijurung kapada malaikat hafazah, kan biasanya ada malaikat nang manarima rohnya, ada ini langsung dibulikakannya pulang, lalu hidup pulang. Kaya apa rasanya ujar Izrail, wahai Idris, sakitnya luar biasa ujar Iblis, ujar Nabi Idris, jara aku nang kaya ini jakanya kawa paraya lagi marasani, sakit banar. Dan sakalinya mati tu sakit. Kan itu satu palajaran jua pulang lawan kita tuh, bahwa mati tu kada gagampangan kaitu nah. Kan cuma di antaranya kena nang urang sakitnya tuh tatap. Cuma kanapa maka urang kada merasakan sakit? Karena ada perhatiannya itu nang lebih asik, lebih rame, yaitu maliatakan surga. Jadi urang nang kada merasakan sakit itu bukan karena kada sakit, tetapi nikmatnya sebelum mati diliatakan Allah surga, kaasikan inya malihat surga, karamian malihat surga dicabut sehingga kada terasa. Kan contohnya aja, perbandingannya aja, kita rami melihat napa, itu ada wayahnya diigut nyamuk kada karasaan. Nah, kaya itunya keasikan tadi tuh. Amunnya kada, wayah kada asik itu langsung merasa sakit nyut jadi igut nyamuk. Itu perumpamaan aja tuh. Nah, jadi sakitnya tadi kada karasaan karena terlalu raminya melihat surga itu nang di dalam Al-Quran itu disebutkan lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bagi mereka kabar gembira sewaktu di dunia, artinya menjelang mati diliatakan surga. Nah, itu orang-orang nang saleh, orang-orang nang takwa. Mudah-mudahan kita termasuk nang kaya itu, nang kada sakit. Pernah pulang jar pada suatu hari, kaya itu, pada satu hari Nabi Idris itu minta bawa ke neraka, hendak melihat neraka. An bahkan minta izin hendak berjalan-jalan di dalam api neraka, tapi jangan panas. Nah, lalu walhasil kada boleh ujar Izrail kecuali dapat izin dari Allah. Mintaakan lah izin lawan Allah Ta'ala. Aku hendak melihat kaya apa siksaan supaya timbul takutan di dalam hati. Nah, lalu diizinakannya, munnya sudah dapat izin daripada Allah, kada apa-apa lagi, kada sakit lagi. Nah, ini bahkan selama kita nih lah, selama kita nih berupa kaya kita ini nah, kaya manusia nah. Itu bila masuk ke neraka itu api kada mau membakar. Itu penghormatan kepada manusia karena kaya inilah rupa manusia, nang kaya ini rupa Nabi Adam, nang kaya ini rupa nabi-nabi, nang kaya ini rupa Rasulullah. Itu api kada mau membakar, makanya setiap orang nang masuk neraka itu rupanya diubah kaya binatang. Hanyar dibakar oleh api neraka. Nah, jadi Nabi Idris tadi masuk ke dalam api, berjalan-jalan melihat-lihat, kada merasakan panas, kada dibakar oleh api. Nah, jadi lalu tahu nang kaya ini siksaan Allah, nang ini disediakan gasan apa, ini gasan apa, gasan apa, tahu. Nah, lalu imbah itu keluar aja pulang. Itu satu pengalaman Nabi Ibrahim, apa, Nabi Idris alaihissalam. Nah, lalu kaya ini di dalam kesempatan lain bawa pang aku pulang melihat surga. Ujar Nabi, ujar malaikat Izrail, kada boleh. Itu gasan orang mati. Aku kada balawas, satumat aja, asal melihat aja tuh supaya kena rajin beribadat. Nah, ada nang tadi supaya jangan wani maksiat. Minta izinakan lawan Allah. Ayo aku berjanji kada lawas. Satumat-tumat aja. Nah, lalu minta izin oleh Izrail lawan Allah. Diizinakan Allah, ayo bawa kuliling ke surga. Tapi jangan balawas, kena orang dunia pang, babulik pulang makalahan, jangan salajur. Inggih kada, ujar Nabi Idris. Nah, maka masuklah ke dalam surga, jalan-jalan di dalam surga sampai waktu nang ditentuakan. Sudah, ujar Izrail, habis waktunya, ayo kita bulikan kaluaran. Maka kaluarlah Nabi Idris. Nah, sudah sampai kaluar, handak dibawa ke dunia, hadang dulu, ujar Nabi Idris. Sandalku tatinggal di dalam. Oh. Lalu babulik ke dalam. Sakalinya lawas mahadang Izrail, kada kaluar-kaluar lagi. Umpanya maka kada kaluar-kaluar, dicari, sakalinya berenai di dalam surga. Nah, ujar Izrail, kan tadi bajanji kada boleh balawas di sini, kada boleh salajur. Aku tadi sudah kalau kaluar bajanji satumat tadi. Nang kadua ini aku masuk kada ada bajanji lagi kaluar kalau jar. Ya kalau nang pertama aja kalau kaluar dan sudah kaluar kala ini sing haja sidin sandal ditinggal lalu masuk, ini masuk nang kadua ini kada bajanji lagi. Jadi nang tadi aku sudah manapati janji, aku sudah kaluar. Sekarang aku masuk nang kadua tanpa perjanjian, jadi aku nang kadua ini kada handak lagi kaluar karena memang kada ada bajanji kaluar. Ayo ikam handak kemana ke situ, ada nang dicabut, cabut situ, aku ranai sini aja. Nah, bingung malaikat ini kaya apa, lalu dilaporakan lawan Allah. Nah, kaya apa ya Allahnya kada hakun lagi kaluar. Kaya apa tadi kisahnya? Dikisahkan, amun kaya itu bujur siapa nak? Bujur Nabi Idris, inya kada ada bajanji kaluar kala nang kadua. Nah, biarakan haja Allah Ta'ala. Nah, kaya itulah kisahnya lalu salajur. Nah, apalagi ujar Nabi Idris, ulun ya Allah sudah mati sudah, ka neraka sudah. Sekarang ulun di surga, masa handak dibulikakan pulang. Nah, jadi ini ulun ini langkap sudah marasanya. Nah, itulah tadi wa rafa'nahu makanan aliyya, dan kami angkat ke tempat nang tinggi. Kan itu kisahnya tuh. Jadi Nabi Idris cuma sampai saat ini baranai di apa ngarannya, di langit nang keempat waktu Nabi kita Isra Mi'raj. Kan kaya itu tuh. Jadi itu keistimewaan daripada Nabi Idris alaihissalam. Nah, tetapi tadi pada itu zaman masih baik-baik lagi, orang masih beribadah. Karusakan manusia itu beberapa waktu sesudah Nabi Idris wafat, kena diganti pulang oleh anak sidin, diganti oleh cucu sidin, diganti oleh buyut sidin nang ke-10 tadi, yaitu Nabi Nuh alaihissalam. Nah, di dalam Al-Quran itu nang tamasuk paling banyak kisah Itu salah satunya selain daripada Nabi Musa alaihissalam, itu adalah kisah Nabi Nuh alaihissalam. Nah, jadi hari ini kita ya dua ikung nabi inilah, bahkan tiga tadi dengan Nabi Sis, kemudian ada Nabi Idris, kemudian Nabi Nuh. Dan bahkan itu nang ngaran rasul, sebenar-benar rasul itu tulah nang bangaran selain nabi tetapi bertambah rasul, itu dikenal sebenarnya walaupun Nabi Adam boleh jua dipadahkan rasul, Nabi Idris boleh jua dipadahkan rasul, tetapi sebenar-benar nang singhaja diutus Allah untuk mengembaliakan agama pulang sesudah mulai hilang, itu Nabi Nuh alaihissalam. Jadi makanya ada nang menyebut Nabi Nuh itu awal-awal rasul, ya, pertama-tama rasul adalah Nabi Nuh. Kenapa maksudnya maka kaya itu? Karena di saat Nabi Nuh itulah kerusakan umat manusia itu terjadi nang sebenar-benarnya. An yaitu napa tadi? Kerusakan nang paling utama yaitu syirik. Kerusakan nang paling utama yaitu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kisahnya kaya ini nih lah. Di zaman, bahkan kisahnya tuh ada nang menyebutkan mulai zaman Nabi Adam. Ketika Nabi Adam wafat, itu barataan anak cucu buyut itu beberapa generasi. Kan umur sidin 1000 tahun. Jadi nang ngaran 1000 tahun tuh beberapa generasi itu sampat betamu. Jadi nang kaya Nabi Idris tuh sampatlah betamu Nabi Adam, jawabannya sampat. Bahkan Nabi Nuh itu ada nang menyebutkan sampat betamu, padahal generasi nang ke-10 sudah. Kada kawa lagi kita menyambat napa tuh buyut, napa kah ngarannya di bawahnya tuh nang ke-10 tuh. Itu ada nang menyebutkan bahwa Nabi Nuh tuh sampat betamu lawan Nabi Adam. Kan karena Nabi Adam umur 1000 tahun. Wallahu a'lam, tapi nya tuh lah imbah sudah apa, masih halus mungkin kaya itu tuh. Walhasil, ketika Nabi Adam wafat, itu barataan sedih. Karena inilah datuk kasayangan kita, pembimbing kita, manusia nang paling mulia, kaya itu tuh lah, nang mandidik barataan. Lalu di situlah awal-awal iblis itu menyerupa kaya manusia, lalu berusaha menghibur barataan, ikam ini nah supaya jangan sedih, hakunlah kuulahakan satu bentuk patung nang kaya Nabi Adam untuk mengingat-ingat kembali nah, tentang Nabi Adam. Jadi kena baparak di situ lalu ingat bahari lawan Nabi Adam. Nah, mudahan ada berkatnya. Nah, lalu barataan katuju, ayo ulah, maka inya ahli sakalinya baulah. Jadi diulahnya mirip kaya Nabi Adam, patung diandak di kubur Nabi Adam. Kaya itulah kaina saterusnya, bila ada urang-urang saleh, an banyak murid-muridnya, an lalu sedih muridnya kematian gurunya, maka diulahakannya oleh iblis patung. Nah, dan di dalam syariat nang kaya itu patung tu kada papa, nang penting jangan disambah. Jadi patung tu kada papa zaman bahari itu lah. Jadi itu nang kada boleh bapatung lagi tu syariat Nabi kita aja. Nah, adapun syariat Nabi nang lain patung tu boleh aja kaya itu nah. Cuma syaratnya tadi ya sakadar kita maingat urang soleh, kita maambil berkat, tetapi tetap ini lain Tuhan. Tuhan tetap Allah, asal jangan disekutuakan. Asalnya kaya itu. Nah, tetapi rusaknya itu ketika sudah semakin lawas, semakin lawas, itu anak cucu ke bawah ini kada tahu lagi kisah bahwa ini kada sebagai Tuhan, bahkan iblis nang mamadahakan inilah nang disambah oleh nini datu ikam bahari. Nah, kaya itu asal usulnya tuh. Terutama aja ketika di situ ada bencana seperti kakaringan. Nah, lalu ikam mesti menyembah di sini, sujud minta karena datu nang inilah, patung nang inilah bahari nang menyebabkan turunnya hujan. Nah, lalu dibagi-baginya. Nang kakaya itulah lalu orang-orang jahil nang kada dapat bimbingan lalu percaya. Nah, lalu sejak saat itulah patung-patung itu disembah. Nah, jadi kalau di dalam Al-Quran misalnya tuh di dalam kisah di dalam surah Nuh, kisah tentang Nabi Nuh tuh. Itu ada ayat nang berbunyi, "Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna wadda wa la suwa'a wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra." Itu surah Nuh ayat 23. Mereka berkata ketika Nabi Nuh menyuruh mereka, "Jangan kalian menyembah selain Allah." Tadi kan itu dakwah utamanya tuh supaya bertauhid. Lalu mereka tokoh-tokoh kafir itu malah berucap, wa qalu, mereka berkata, "La tadharunna alihatakum." Jangan kalian tinggalkan tuhan-tuhan kalian. Artinya jangan hakun umpatan Nabi Nuh, Tuhan kita nang mulai nini datu ini menyembah sudah, jangan hakun ditinggalakan. "Wa la tadharunna wadda." Jangan kalian tinggalkan Wad. Wad itu ngaran tuhannya tadi. "Wa la suwa'a." Suwa ngaran tuhannya jua. "Wa la yaghutha." Yaghus itu ngaran tuhannya. "Wa ya'uqa." Ya'uq itu ngaran Tuhan jua. "Wa nasra." Nasar itu ngaran Tuhan. Jadi napa maksudnya? Itu tadi sebenarnya adalah orang-orang soleh nang di zaman dahulu nang diulah patung. Nah, jadi sakalinya tetapi jadi abahnya, kainya, datunya kada menyembah, tetapi itu sebagai guru-guru mereka. Nah, kita kan ada baisian apa ngarannya wali-wali nang bakaramat, nang bakubah-kubah. Itu ulama-ulama bahari, tetapi zaman bahari itu ada patung-patungnya. Nah, di anak cucunya patungnya itu nang disembah. Kan kaya itu kisahnya tuh. Kan jadi itulah kisah nang disebut dengan syirik tadi, nang menyekutukan Allah karena dianggap ini Tuhan jua. Nah, lalu napa-apa kaina minta ka sini, kemarau tadi minta disembah, bahkan diberikan sesaji napa-apakah, kan minta kaina supaya turunakan hujan. Kan ada penyakit kaya itu jua datang minta disambuhakan lawan nang ini tadi kaya itu. Nah, karena dianggap ini iya Tuhan jua. Nah, bahkan pahabisannya kadada lagi beribadah menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan lawan patung-patung inilah. Nah, nang kakaya ini sebenarnya nang perlu jua kita ketahui, itu sudah dilarang di dalam agama Islam. Nah, jadi nang pertama tadi kita kada boleh baisian patung itu. Kalau kita ada baisian datu urang soleh misalnya, lalu kita ulah patung, kada boleh. Patung gasan napa ngarannya mengingat urang-urang soleh dahulu kada boleh. Itu nang jelas dahulu telah. Kan walaupun mungkin sebagian urang, wah, ini baulah patung ya Allah, patung siapa, tokoh siapa diulah patung itu, itu nang jelas itu bukan daripada ajaran agama Islam. Lah, jadi tokoh-tokoh apa, tapi amun tokoh agama biasanya kadada pang, munnya tokoh agama ini urang tahu, ayo siapa nang ada Wali Songo patungnya siapa ada, kadada kalo lah. Datu Kalampayan adalah patungnya, kadada ya kalo lah. Biasanya tokoh-tokoh dunia lah nang diulah urang patung. Sebenarnya nang perlu kita ketahui, patung-patung itu kada boleh, kada boleh diulah patung. Itu nang dibolehakan itu cuma boneka gasan permainan kakanakan. Itu ada karinganan oleh ulama kaya itu aja tuh. Adapun patung-patung sebagai sejarah siapa diulah, pertama itu kada boleh. Walau kada disembah sekalipun, kaya itu tuh. Nah, cuma nang dikhawatirkan tadi kan kisahnya bahari kaya itu jua, bahari pamulaannya kada disembah. Sebagai kenang-kenangan banar haja, sebagai penghormatan banar haja, sebagai tabarrukan mengambil berkat banar haja. Tetapi nang dikhawatirkan kaina generasi sesudahnya nang kada tahu. Sangkannya abahnya sujud ke situ, kainya sujud ke situ, lalu inya umpat. Dan itu syaitan nang mempengaruhi. Kan contoh tadi nang di awal-awal di zaman Nabi Nuh tadi tuh, itu syaitan pada inya bahari maulahakan. Kan ketika kamarau tadi didatanginya, ikam amun handak nang ini nang disembah, nini datu ikam bahari bilanya kamarau ka sini pang minta hujan. Kan kaya itulah pengaruhnya, lalu urang percaya. Kan lalu urang sujud. Jadi nang pertama tadi di zaman kita, kaya itu tadi, di dalam agama kita, itu pertama kada boleh lagi baulah patung, apalagi menyembah patung. Nah, dan ini dijamin oleh Nabi, insya Allah, ujar Nabi, umatku ini akan selamat daripada syirik. Nah, karena kita dan adalah umat Islam nang menyembah patung, kadada ya kalo lah. Jadi itulah adalah umat Islam nang menganggap tokoh-tokohnya sebagai Tuhan, kadada ya kalo lah. Dan kita misalnya aja kita ya Datu Kalampayan misalnya aja tadi ulun kaganangan tuh, adalah nang menganggap Datu Kalampayan Tuhan, kadada kalo lah. Nah, jadi kalau ziarah kita sekadar mengambil berkah banar aja. Kita ke Sakumpul adalah nang sujud di situ menganggap Guru Sakumpul sebagai Tuhan, kadada. Apalagi di situ adalah patung sidin, kadada. Nah, jadi sebenarnya kada perlu ditakutakan kalau urang ziarah kubur syirik, itu anggapan nang berlebih-lebihan aja. Itu sebagian karena kajahilan banar aja, jangan ziarah kubur karena syirik ya. Itu lain. Syirik nang bahari itu di situ ada patungnya, lalu dianggap sebagai Tuhan, lalu sujud di situ bahkan kada lawan Allah lagi. Kan walaupun bahkan kami aja sujud ini untuk mendekatkan diri kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah kada boleh dengan cara yang dilarang oleh Allah. Nah, tetapi bukan berarti kaina kita napa ngarannya maambil berkat ka situ, itu kada apa-apa, kada syirik. Kita batawasul lawan wali-wali Allah kada apa-apa, itu kada syirik. Nang penting bukan maanggap mereka Tuhan dan kada menyembah mereka. Karena kita ini sudah diselamatkan dengan kalimah la ilaha illallah. Jadi makanya di akhir-akhir umur Nabi, Nabi itu di akhir-akhir umur nih, sesudah sudah haji wada atau lah nang tinggal beberapa hari meninggal imbah itu tuh. Itu ujar sahabat tuh Nabi sudah mulai gagaringan. Itu Nabi kita pernah keluar, keluar daripada rumah sidin, keluar daripada masjid, lalu berjalan maarah ka Uhud. Lalu sidin mendoaakan urang-urang nang ada di Uhud. Kaitulah nang pertama. Imbahnya sudah itu tadi, imbahnya sudah Nabi mendoakan urang Uhud, lalu babulik pulang ka masjid. Imbahnya sudah babulik ka masjid, lalu Nabi duduk di atas mimbar. Nah, mimbar Nabi nah, di Raudhah itu. Nah, lalu Nabi bamakhutbah, lalu Nabi maajarnya, Nabi itu kadang-kadang maajar tuh duduk di mimbar. di masjid. Jadi nang sahabat bedudukan, kada mesti hari Jumat aja tuh bila pengajian. Kadang-kadang Nabi salam sambahyang, berdiri duduk ke mimbar, di situlah pengajian Nabi kaya itu tah. Jadi cara Nabi kaya itu aja. Jadi mimbar itu bukan hanya untuk khutbah Jumat, tetapi untuk setiap kali Nabi kita mengajar. Nah, lalu ujar Nabi, ini khutbah terakhir-terakhir Nabi ini, ini bila kada ada lagi mau khutbah Nabi lah. Ujar Nabi, "Inni faratun lakum." Sungguh aku ini adalah faratun. Faratun itu bisa diartiakan perbendaharaan, simpanan. Maksudnya kaya ini, aku ini cagar mati, tetapi aku ini sebagai simpanan bagi kalian. Maksudnya aku ini akan menunggu kedatangan kalian. Jadi arti faratun itu dikirim badahulu gasan mempersiapkan menyambut kedatangan nang tadudi. Jadi model ada sudah simpanan kita nih, ada jaka kita beisian, kita handak tulak ke mana, lalu situ ada sudah nang utusan badadahulu. Nah, maksudnya napa nah? Nabi itu bapadah sabujurannya nih, aku parak mati, cuma ikam kada perlu sedih. Karena ikam barataan cagar mati jua, aku malah mahadang di situ daripada kita mati badahulu kena. Nah, kadada Nabi di situ, Nabi masih di dunia, mungkin lebih berat lagi. Jadi itu dari satu sisi tadi tuh, kita kematian orang-orang nang kita cintai itu ada hikmahnya. Misal aja kadang-kadang kita lawan guru tuh lah, jaka biar aku aja badahulu mati aja gitu, kita kasasayangan lawan guru tuh. Cuma boleh jadi kena hikmahnya napa? Ketika kita mati, guru kita sudah mahadang di dalam kubur. Uma nikmatnya, sidin malajari kita menjawab Mungkar Nakir misalnya, nyaman kada? Daripada kita tadahulu pada guru kita, tapi kita tadahulu di kubur, guru kadada nang manulungi, saurang maka am kababang lawan Mungkar Nakir misalnya tuh. Itu arti faratun lakum. Nah, jadi Nabi itu hikmahnya Nabi badahulu meninggal daripada kita, itu Nabi itu sebagai penunggu di situ mahadangi kita. Insya Allah kena mulai di dalam kubur tuh sudah ada Rasulullah. Kan mudah-mudahan masalahnya kita aja lagi, mudah-mudahan kita diliatakan Allah, kemudian mudah-mudahan kita pinandu. Karena ada nang kada melihat, mana aja ada siapa-siapa. Apa Mungkar Nakir tuh betakon, ikam tahulah ujar Mungkar Nakir siapa laki-laki ini nah. Inya diutus Allah kepada ikam dan kepada seluruh manusia. Kan amunnya urang nang baiman pinandu ini Rasulullah, ini nang rajin ku baca salawat, langsung diragap aja balaluan. Kan tetapi ada nang kada tahu aku nih siapa ini aja kada tahu, kan ada nang kaya itu tah. Kan jadi kita mudah-mudahan termasuk nang melihat lawan Nabi, pinandu lawan Nabi mulai di dalam kubur sudah tah. Itu arti inni faratun lakum, ujar Nabi, aku ini akan menunggu badahulu. Lalu ujar Nabi, wa ana syahidun alaikum, aku kaina akan menjadi saksi atas kalian. Kan bahwa kita ini sudah nang baik-baik tentunya nah. Kan bahwa kita sudah mengucap dua kalimah syahadat, kita sudah macam-macam ibadah kita karjaakan, termasuk kita rajin bakumpulan menuntut ilmu peninggalan Rasulullah. Ini Nabi nang akan menjadi saksi kaina di hadapan Allah. Maka saksinya Nabi ditarima kada oleh Allah? Ditarima. Jangankan saksinya Nabi, saksi kita aja nih, umatnya Rasulullah nih ditarima oleh Allah. Ini kayaknya kisah umat Nabi Nuh nah. Itu ketika disidang umat Nabi Nuh, itu Allah betakon lawan Nabi Nuh, "Wahai Nuh, sudahlah ikam sampaiakan segala suruhanku, segala laranganku lawan umat ikam?" Ujar Nabi Nuh, "Sudah ya Allah. Siang malam ulun berdakwah, cuma umat ulun nang kada hakun, apa ngarannya, menerima." Lalu ujar Allah lawan umat Nabi Nuh, "Wahai umatnya Nabi Nuh, bujurankah Nabi Nuh sudah menyampaikan?" "Karamput," ujar Nuh. Inya kada hakun, nah, kadada Nabi Nuh kada hakun menyampaikan apa, jakanya disampaiakannya kami berataan beiman. Ujar kaya itu tah. Nah, Nabi Nuh, ujar Allah, "Napa nih nah umat ikam kada mangaku?" Ujar, "Ikam nang kada menyampaiakan," padahal Allah tahu aja pang sudah nah. "Umat ikam kada ada mangakunya, ikam ada baisian saksi?" ujar Allah Ta'ala. "Adalah ikam baisian saksi bahwa ikam sudah menyampaikan?" "Ada," ujar Nabi Nuh. "Siapa?" "Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kan kaina kita nang diulah jadi saksi tah. Jadi bingung, mana jua umat Nabi Muhammad tu tadudi, kanapa makanya jasa? Inya tahu kisahnya di dalam Al-Quran, inya tahu kisahnya daripada Nabi nang kada mungkin dusta. Quran benar, hadis benar. Jadi lalu ditakuni Allah, "Wahai umat Nabi Muhammad, ikam, menurut ikam Nabi Nuh ni sudah menyampaiakan belumkah seluruh risalahnya?" Ujar umat Nabi Muhammad barataan, "Sudah ya Allah, kami tahu." "Dari mana ikam tahu? Maka ikam kada sezaman?" "Karena di Quran dikisahakan, Nabi sudah menyampaiakan, ulama-ulama sudah mengisahakan." Kan model kaya kita hari ini sudah dikisahakan di majelis. Jadi kita percaya. Nah, ujar Allah Ta'ala, aku tarima kasaksian umat Nabi Muhammad. Bujur sudah Nabi Nuh manyampaiakan. Han, jadi saksi kita tah ditarima oleh Allah. Han, jadi umat Nabi Nuh kada kawa manolak. Makanya kisah kasaksian kita ni luar biasa. Urang mati tuh, zaman bahari tuh lah. Ada urang, Nabi dudukan lawan sahabat-sahabat dudukan kaytu nah. Lalu ada urang mambawa mayat ka kubur nah. Ujar Nabi, siapa itu? Si Pulan bin si Pulan itu. Kaya apa urangnya? Urangnya tuh kaya apa samasa hidup? Oh, urangnya itu baik, wahai Rasulullah, ujar sahabat-sahabat. Ujar Nabi, wajabat, amun kaya itu sapanjadi itu baik. Imbah itu kaina ada pulang urang lalu mambawa mayat tuh, siapa tuh? Oh, tuh si anu mati. Kaya apa? Oh, urangnya tuh jahat, wahai Rasulullah. Amun kaya itu sapanjadi, ujar Nabi, wajabat, itu dasar urang jahat. Kan kaya itu. Jadi katika umat Islam maanggap baik, maka dasar dianggap Allah baik. Katika jahat, maka dianggap Allah jahat. Kan itu kasaksian kita tuh. Makanya sampai wahini kalau urang lalakian tapi nya adalah manyambahiyangkan urang mati, itu ditutup dengan saksikan bahwa orang ini daripada orang baik-baik, ya baik, ya barataan. Itu insya Allah tuh diaminakan oleh malaikat, diakui oleh Allah. Jadi urang baik. Kan itu kasaksian kita tadi tah. Dah, dan nang kita ini pulang, nang akan jadi saksi kita ini adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mudah-mudahan nang kaya kita hari ini nah bakumpulan ini nah kita manuntut ilmu ini disaksiakan oleh Rasulullah kaina sampai di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwa kita termasuk orang nang rela menyisihkan waktu kita gasan maambil warisan Rasulullah. Nah, dan ini orang-orang nang istimewa nang kaya itu tuh, nang di antaranya jar ulun samalam tuh salah satunya kaina minum langsung dari telapak tangan Rasulullah. Nah, nang badahulu masuk surga di balakang Rasulullah. Nah, karena orang-orang nang katuju maambil paninggalan Rasulullah. Itu arti inni faratun lakum wa ana syahidun alaikum. Wa inni wallahi, dan aku, ujar Nabi, demi Allah, la anzuru ila haudi al-an, sekarang ini nah aku dibukaakan Allah, aku malihat talaga Kausar sedang berada di hadapanku. Nah, kaya itu, itu alam malakut ngarannya, dibukaakan sudah tuh. Pada saat di atas mimbar Nabi melihat, karena kubur Nabi, apa ngarannya, di hadapan Nabi antara mimbar itu lawan rumah Nabi itu adalah satu kebun daripada kebun surga. Wa inni utitu, dan aku, ujar Nabi, sudah ditawari oleh Allah, mafatiha khazainil ardi, aku ditawari Allah, dijurungi oleh Allah kunci-kunci perbendaharaan bumi, kakayaan nang ada di dalam tanah nah dijurung lawan aku. Nah, cuma Nabi kada handak. Nah, jakanya handak, Nabi itu kan diberi pilihan, sudah dahulu dikisahakan waktu kita bakisah kisah Rasulullah sepanjang lebar itu beberapa waktu. Itu bahwa Nabi kita di akhir umur tuh diberi tawaran. Pertama, Nabi diberi pilihan amun handak hidup sampai hari kiamat boleh, kada bamamatian boleh. Kemudian handak sugih, seluruh harta kekayaan dimiliki Nabi boleh. Nah, tetapi Nabi bapadah, tugas ulun sudah selesai kalu, sudah, Quran sudah habis kalu, sudah. Nah, ulun lebih baik kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi memilih kembali kepada Allah. Nah, kada handak batinggal di dunia. Jadi ya itu maksudnya. Ujar Nabi, dunia ini sudah ditawarakan lawan aku, cuma aku kada handak. Karena tujuan kita bukan kesenangan dunia. Dan kita ini cuma singgah di dunia untuk mencari bekal gasan akhirat. Wa inni wallahi. Dan nah, ini tadi nang hubungannya pelajaran kita hari ini. Dan aku, ujar Nabi, demi Allah, ma akhafu an tusyriku ba'di. Demi Allah, aku tidak takut bahwa kalian akan menyekutukan Allah sesudah aku mati. Nah, jadi ini nang maulah kita tenang tuh. Nabi bersumpah, demi Allah, ujar Nabi, aku kada takutan sama sekali bahwa kalian akan menyekutukan Allah sesudah aku mati. Ini sampai hari kiamat insya Allah tuh, kecuali kaina di akhir zaman itu urang baiman habis, hanyar ada pulang nang menyembah patung daripada umat Islam nih, nang musyrik. Tetapi selama nang kakaya ini masih kadada lagi, siapa ada nang menyembah patung daripada umat Islam, kadada kalo. Dan karena ini memang sudah dijamin oleh Rasulullah. Aku, jar Nabi, kada makhawatirakan kalau aku mati kaina bubuhan ikam menyembah patung, jadi menyekutukan Allah, kada bataha. Nah, jadi ini maksudnya supaya kita jangan parlu takutan kalau umat Islam pina syirik dan sebagainya. Nabi sudah mamadahakan kada takutan, maka saurang nang pina manakutani banar umat Islam kalau pina syirik. Nah, itu karena kada paham banar aja. Nah, cuma, nah ini nang parlu dikhawatirkan. Walakin, nang aku takutkan, walakin akhafu, tetapi yang aku takutkan, an tanafasu fiha, bahwa kalian berlomba-lomba mengejar dunia. Nah, nang Nabi tadi dijurung oleh Allah tuh, ya tuh Nabi indah. Kita nang kada dijurung maka behimat banar mancari sampai tatinggalakan kawajiban. Kada kaubar manuntut ilmu, aur dunia. Kada kaubar baibadat, aur dunia. Kada kau, apa, talanggar hukum-hukum Allah, aur mancari dunia. Ini nang dikhawatirkan Nabi dan inilah nang banyak tarjadi. Nah, jadi inilah tadi nang supaya kita jaga, kaya apa supaya makin banyak nang hakun mangaji, kaya apa supaya makin banyak nang hakun baibadatan, dan kaya apa supaya makin banyak nang sakulah agama. Ini nang supaya jangan barataan aur dunia haja, apalagi dunia nang sampai talanggar hukum Allah. Ini nang dikhawatirkan Rasulullah terjadi pada umatnya, dan ini menjadi kenyataan. Nah, adapun nang tadi nang kada perlu dikhawatirkan tadi, bahwa kita kada mungkin menyembah patung. Nah, dan kaya itulah kisah di zaman Nabi Nuh alaihissalam, inilah pamulaan urang banyak menyembah patung. Kada hakun lagi, bahkan diajak oleh Nabi Nuh supaya menyembah Allah Ta'ala haja, jangan menyembah patung, itu ditolak oleh mereka. Nabi Nuh dakwahnya disebutkan itu totalnya 950 tahun. Panjang banar kalau 950 tahun. Siang malam badakwah. Nah, cuma pakulih kada banyak. Bapakulih cuma sekitar 80 ikung. Bayangakan 950 tahun, bapakulih 80 ikung kayaknya. Ada nang menyebutkan bini sidin gin kada hakun umpat masuk Islam. Nah, anak sidin ampat orang, tiga nang hakun masuk Islam, saikung nang kada hakun. Nah, jadi nang kada hakun itu ngarannya Kanaan. Adapun nang hakun masuk Islam itu ada ngarannya Ham. Kemudian ada lagi Sam. Jadi Sam, handap-handap aja ngaran lah. Ada Ham, kemudian ada Sam, ada Yafis. Sam, Ham, Yafis. Nang katiga, nang kaampat, Kanaan. Kanaan ini nang kada hakun. Jadi bahkan kaya itu kisahnya tuh lah. Nang tadi kan nang umat sidin nang lain daripada katurunan sidin tuh 80. 80 ini urang tuha-tuha. Bibinian lalakian nang kaina kadada bakaturunan. Jadi kasimpulannya sesudah kaina, sesudah nang kafir matian, nang Islamnya urang 80 ini tuha-tuha kadada bakaturunan, itu seluruh manusia itu kembalinya kepada tiga orang anak Nabi Nuh. Nah, jadi antara tiga aja kita nih batamuan, antara Ham, Sam, Yafis. Sam, Ham, Yafis. Cuma ada nang menyebutkan kaya itu tuh lah, wallahu alam. Ada di dalam sebuah hadis. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Sam Abul Arab." Sam itu abahnya orang Arab. Jadi dari Sam itulah lahir orang Arab. Wallahu alam, tapi nya lah. Nah, kemudian wa Ham Abul Habasy. Artinya Ham itu abahnya orang Habasyah, orang Ethiopia, orang Afrika. Jadi ini lain, nang ini anaknya Arab, udah nang ini anaknya orang Afrika. Wa Yafis Abur Rum, adapun Yafis itu anak orang Eropa. Anaknya melahirkan Romawi, Yunani, dan seterusnya. Nah, jadi itulah asal manusia sesudah di zaman bahari. Jadi ada orang Eropa, orang nang kulit putih, rambutnya pirang, matanya biru, tinggi-tinggi awaknya. Nah, itu katurunan daripada Yafis. Kemudian katurunan daripada napa tadi? Katurunan daripada Sam itu ya orang Arab. Urangnya putih jua, hidungnya mancung, tapi rambutnya hirang, matanya hirang. Ada nang saikung lagi. Siapa tadi? Ham. Itu melahirakan orang-orang nang hirang. Rambutnya kariting. Afrika. Nah, lalu kaina dari sinilah mungkin tacampur-campur. Kita ini campuran langkap kira-kira nah lah. Hirangnya ada, hidungnya kada tapi mancung lagi. Nah, campur-campur, lalu kaina dicampur-campur ini jadi India. Campur-campur ini India pulang campur lawan ini jadi Indonesia. Ini lawan ini jadi Cina. Maka itu walhasil macam-macam jadinya nih, lalu berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Cuma asal usulnya wallahu alam tadi tuh tiga macam itulah. An cuma nang kasian tadi Kanaan. Nah, Kanaan itu termasuk nang di dalam Al-Quran dikisahkan, yaitu anak Nabi Nuh nang kada hakun umpat Nabi Nuh. Dan bahkan dibawai oleh Nabi Nuh untuk masuk kapal. Nah. Rami, jadi napa ya marganya tah? Salah pergaulan. Nah, kaya itu aja tuh. Rami bakakawanan, salah memilih kawan. Nah, jadi ini di antara penyebab karusakan manusia nih di sini. Nah, jadi makanya nang paling aman, paling nyaman itu cari lingkungan nang baik-baik, maka kita akan jadi baik. Kita ini tergantung lingkungan kita. Kita ini tergantung kakawanan kita. Jadi ujar ulama, kalau kita tuh handak tahu seseorang tuh baik kah kada kah, liati lingkungannya bergaul di mana, kakawanannya di mana. Inya sebaik apapun, apabila kakawannya jahat, maka akan berubah jadi jahat. Dan apabila urang jahat hakun bakakawanan urang baik, insya Allah satu saat akan jadi baik. Jadi ukuran kita tuh bukan siapa kita, tetapi di mana kita berada. Anil mar'i la tasal wa absir qarinahu fa innal qarina bil muqarani muqtadi. Tentang seseorang jangan kalian tanyakan, tetapi lihat siapa kawannya, karena seseorang akan mengikuti dengan kakawanannya. Nah, jadi kaya itulah tadi, kanapa maka anak Nabi Nuh nang tiga salamat, karena nang tiga hakun baparak abah nang nabi. Kanapa maka nang saikung celaka? Karena nang saikung salah mamilih lingkungan. Urang kafir dikawani, saurang taumpat kafir jua. Nah, makanya Nabi Nuh sayang banar, handak banar ini anak ni barataannya. Kalau kaya kita jua ya, handak banar barataan anak baik. Nah, cuma kanapa maka nang ini kada baik, di antaranya pergaulan salah. Nah, jadi makanya ada ulama maumpamaakan lah model kaya sakulah pesantren itu ujar kaya kapal Nabi Nuh. Nah, di luar pesantren itu berbahaya lah tadi tah, nang bisa bakunyung gin belum tantu salamat, apalagi nang kada bisa bakunyung karena umbak, napa ngarannya, gelombang ini ganalnya luar biasa. Nah, jadi salah satu untuk menyelamatakan itu termasuk sebenarnya majelis-majelis taklim, dan pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah, pokoknya sekolah-sekolah agama inilah lagi kapal-kapal Nabi Nuh nang akan menyelamatakan anak cucu kita. Nah, jadi jangan sampai kena kita kada taparhatiakan nah. Inya anak Nabi sendiri, kan bacaannya kaya itu tah. Anak Nabi Nuh katika kada hakun masuk kapal, pahabisannya tanggalam jua. Nya kalu ai tadi tuh, nih aku sudah alim, aku ahli maajar, biar hanya bagaul ka mana kah ikam handak. Hati-hati, pergaulannya itu lebih berpengaruh daripada kemampuan kita sendiri. Nah, sementara kita handak mamadahi, tapi inya banyak lawan kakawanannya, banyak nang andih kita, masuk talinga kanan, kaluar talinga kiri. Sadang aku mamadahi ja siang malam dipadahi. Cuma inya kada masuk, nang diasinya nang lawan kakawanannya. Inya didangarakannya untuk-untuk haja lawan kita, inggih-inggih haja di hadapan kita, imbahnya sudah kaluar rumah, lain am kalakuannya lawan kakawanannya. Nah, ini nang berbahaya tadi. Balain lawan anak-anak kita, kita masukakan ka pesantren, di situ takumpul urang-urang nang balajar ilmu agama, di situ diawasi, dan guru-gurunya ada nang manjaga, insya Allah kita lebih aman, lebih tenang. Kaya itu tah, itu jadi model tadi sekali lagi perumpamaan kapal Nabi Nuh, kayaknya insya Allah di kesempatan yang akan datang kita akan lebih banyak mengambil pelajaran kisah tentang Nabi Nuh. Belum habis pada hari ini, insya Allah kena basambung. Dan cuma salah satu pelajarannya tadi, ketika terjadi banjir besar, gelombang nang ganal, itu kadada nang selamat kecuali masuk ke dalam kapalnya Nabi Nuh. Itu pelajarannya nang kita ambil adalah ketika kita hendak selamat daripada kerusakan, maksiat dan kejahatan, kita harus memilih lingkungan nang baik-baik. Dan terutama untuk diri kita dan keluarga kita, anak cucu kita. Lingkungan nang baik itu majelis-majelis taklim, pondok-pondok pesantren, ya kalu lah, madrasah-madrasah diniyah, keagamaan inilah. Nah, jadi ini satu pelajaran, mudah-mudahan kita kawa melaksanakan, amin ya rabbal alamin. Insya Allah kena kita sambung pulang nang akan datang. Ada pengumuman inilah dari panitia nang di Bitahan ini. Telah dibuka kembali penjualan tanah kapling beserta perumahan di Jalan Daeng Suganda, belakang Polres Bitahan, Rantau. Jadi ini untuk nang handak bergabung di, kita rencana baulah majelis taklim di Rantau, itu di belakang Polres, di situ ada perumahannya. Ya mutabaah lawan guru lah di Sakumpul kaya itu lah, cuma lokasinya gasan di Rantau. Jadi nang handak baumpat barumah di situ silahkan. Majelis taklimnya lagi dibangun, rumah ulun serta musalanya sudah tuntung. Nang cuma masih ada beberapa tanah, sudah ada mungkin 200 atau 300 mungkin sudah nang dijual, cuma masih ada sisa. Nah, siapa nang handak kena bisa berhubungan lawan panitia, bisa kontan, bisa kredit. Cuma ulun kada manyabutakan lagi nih lah. Cuma bagi nang handak informasi lebih lanjut, silahkan hubungi panitia di depan Galeri Al-Zahra. Ini nang apa, maurus itu ada yayasan sendiri, pengurus Majelis Taklim Yayasan Tariqatul Mahabbah di Tahan Rantau. Jadi pian handak tahu kaya apa tadi, berapa lagi ada itu, silahkan, kaya apa harganya, berapa, kaya apa cara bayarannya dan seterusnya, silahkan ditakun. Bisa jua minta ini, ada brosurnya ada. Wallahu a'lam. Al-Fatihah ila hadratin Nabi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, masyaallah.